مرحبا Mohamed. So happy to have you over. Good. Glad to be here. Oh, welcome, welcome. Thank you. Thank you So, very much. are you ready for the challenge? I'm ready. Good. Let's go. Do you need help? You're fine? Good. Everything's fine. محمد، هنايا رانا في l'atelier، عندنا هنايا les éléments اللي راح نستعملوهم باش نديروا le bouquet، الباقه Les تاعنا. éléments تاع le challenge. تاع le challenge. Alors نستعملوا des feuillages هادوما. احنا انا pour moi في خدمتي ils sont très importants هاد الورق. Donc voilà comment tu vas utiliser. ابدا، tu prends une pièce principale et tu vas accrocher en angle de 40 degrés. Assure-toi que les هادوما les tiges ما فيهمش الورق. هنايا ما عندكش كاع الورق، انا نحيهم خاطر هاد la partie كي تروح في الماء لو كان فيها الورق يتعفن، يتعفنوا. على بالها لازم نحيو كاع الماء، كاع الورق اللي كاينين لازم يتنحى. ومن بعد تزيد en angle de 40 degrés وتزيد تدور. degrés à chaque fois. Oui, à chaque fois, tu mets 45 degrés, voilà, et tu mets tes éléments. Quand tu fais ce genre de bouquet, وجدت قدامك، راني جبت لك هنا ال raphia باش تربط هنايا ال bouquet تاعك. كي نكملوا نروحوا قدام المرايه باش نشوفوا ال bouquet تاعنا كيفاش خرج. كي يعجبك خلاص. والو bon. Voilà، ومن بعد هذيك نقطعوه. Est-ce que كاين des Algériens بزاف اللي راهم يجوا لعندك باش يتعلموا les bouquets de fleurs؟ Est-ce que كاينه ثقافه تاع الاخضر ولا شوف. تاع الورود في الجزائر entre-temps؟ نشوفوها، راني نلاحظ فيها اكثر واكثر، وكاين تانيك de beaucoup بزاف les jeunes femmes Qui et les s'intéressent. Qui s'intéressent à ça, et grâce à ça justement il y a كاين عندنا beaucoup de personnes qui viennent faire des ateliers، يجيو يديروا عندنا des ateliers، ou même تانيك qui ont rejoint l'école تاعنا. On a une école d'art floral qui a ouvert justement cette année, une plateforme dans laquelle on apprend aux futurs fleuristes les outils de l'art floral. دوروا خطره، زيد خطره واحده اخرى، voilà، يتحط هنا. Après. اثبت، tu fais un nœud, tu serres bien. Et lorsque tu fais un bouquet، كي دير هكذا un bouquet وتحطه هكذا فوق الطابله ويقعد، c'est comme ça Il est tu sais. réussi. J'ai même pas besoin de te dire que ton challenge il est réussi, c'est le bouquet qui te le dit. Tu vois؟ Thank Ton you, bouquet. Thank you very much. واش نسميو هذا ال bouquet؟ خلونا positif، نحبوا بعضنا بعض، on se respecte, on respecte les voisins, on aime sa famille.